Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakabula, au veikidavaki tiko yani na noda vanua lomani ko Viti, na yasana e 14, ena mataka ni siga Vukelulu edaidai, ena imatai ni siga ni vula o Epereli, ena yabaki 2020. Ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni dua tale na mataka vou vakarautaka tu na Kalou. Da veirau veibulagoci kina ena vuku duadua ga ni vatavata vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena gauna ni veimasulaki mai na aua ni 11 ki na 12, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, isevu ni noda vanua, ena station retio yaloyalo na Mai TV, ena mataka ni siga edai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona ituvatuva, nona nanuma se bera ni se bau veisau. Ka gona vei kemuni na dau nanamaki tiko mai na gauna vaqo, keitou sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou kidavaka tiko ena nomuni bula, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka edaidai, vei kemuni na noda ena yasana e 14, na matanitu e tolu. Vakatalega kina vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lalai. Vakatalega kina vei kemuni na tabana ni veiqaravi ni matanitu. O ni turaga na peresitedi, na prime minister, ratou na lewe ni cabinet ministers, na lewe ni to ni veisaqa, ena nomuni bula na permanent secretaries, na vei directors kece, na veitabana duidui kece ni veiqaravi ni matanitu. O ni dau nanamaki tu mai na gauna oqo, keimami sa kidavaka tale tiko ena nomuni bula, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi vei kemuni na cakacaka tu na veikabani duidui eso, vei kemuni na CEO, na general managers, vei kemuni na line managers, vei kemuni na team leaders, kauta sobu sara ki ra, vei kemuni na dauniveiqaravi, sa kidavaki tale tiko ga na nomuni bula ena mataka ni siga edai. Keimami nanumi kemuni tale ga na noda, o ni tiko ena veiyasai vuravura eso, o ni dau sega ni calata mo ni dau tune in tiko mai ena gauna ni veimasulaki ena veisiga vakaoqo. Vei kemuni sa lai digitaka mo ni lewe ni vanua tudei, se ni gole vagade, ni gole vakacakacaka, ni gole vaqito, se cava ga na itavi ni lai qarava, e yasa ni vuravura cava ni sema tu mai kina, mai Amerika, na vanua levu ko Amerika, na vanua levu ko Europe raraba, vanua levu ko Asia, sega ni guilecavi Australia kei Niusiladi, wasa Pasifika sara tale ga. Keimami sa kidavaka tiko ena nomuni bula, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga edai. Dou sega ni guilecavi na liga ni wau ni noda vanua, kemuni na cauravou, ni lai tiko mai na tokalau e loma, o ni sega ni dau calata ni dau nanamaki tiko mai na gauna vinaka oqo. Kau vakabauta ni veisotavi tu kina na Kalou, ka sa ivurevure ni veivakalouvinakataki ena vanua duidui na dau veiciqomi tiko mai kina ena veisiga taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko kina na bula ni management ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina vei turaga na director, Mr Stanley Simpson, ena vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na aua ni veimasulaki vaqo. Oti a bau tadra tu ni koya ga oqo ni Kalou sa vuku na Kalou ni dau vunia na ka. Ni o koya ga e kila na ivakataotioti ni gauna oqo ni na mai yaga vakalevu na vatavata oqo ena vuku ni veimasulaki. Sa vakila tiko na kena yaga ena mataka talei ni siga edai. Nodratou bula na transmission team, na studio team, vakavinavinakataki tiko na Kalou levu na Yalo Tabu ena vuku ni kena tuva vata dua na ituvatuva vaqo. Sega ni rawarawa tiko vei kemuni na veiwekani ena mataka nikua. Ia ni va tiko ga na kena irai, da sa laveta ga na Kalou vinaka oqo ena veika levu e cakava tiko ena mataka ni siga nidai. Au nanuma meu na vakavinavinakataka tale ga na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, na bula ni talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na nodra dau rogoca donu tu na domo ni Kalou, na domo ni Yalo Tabu ena kena nanumi tu na Viti lomani. Yasana 14, na matanitu e tolu. Vei keda na veivakatagedegede ni bula, na ivakatagedegede ni leqa da dau cola voli, na icolacola e bibi, na yaluma, na rarawa. E rawa ni va tu oqo me ra rogoca na domo ni Yalo Tabu, viri dua kena vatavata na kawakawa ni veimasulaki. Sega vakadua ni se bera, se vakadinadinataki koya tiko ga na Kalou ni o koya e rawa ni tuvai keda vou tale ena vuku ni masu, na kaukauwa ni masu, na bibi ni masu, ra veiwekani, ena mataka talei ni siga nidai. Vakavinavinakataki tiko na nodra bula, nodra rogoca tiko na domo ni Kalou, nodra yalovinaka, na yalo savu, ra kauwaitaki tu na Viti lomani. Ni va tu oqo na kena ituvatuva ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na wekai keitou ni veiciqomi tiko ena mataka nikua, me vaka sa vakayacori tu mai na loma ni macawa oqo, na vakatabakidua tiko na masu ena vatavata ni veiqaravi oqo, na vakatabakidua tiko na kena masulaki na coronavirus se na COVID-19. Au vakabauta ni sega ni dua e vulagi na tikina ya, e kisi levu, roboti vuravura, e Viti tale ga edaidai, sega ni dua e galala mai na tikina ya. Baleta ni da tamata ga, eda veiwekani, e tu na yalo veimositi. Ia au vakabauta ni vaka tale ga kina vuravura vakayalo, ena yaga meda na tomana tiko na mataka nikua, e vakatabakidua e kena nanumi tu na COVID-19 se na coronavirus, ena vuku ni kena sa roboti Viti kei vuravura na mate oqo, meda na valuta, da na kauta vua na Turaga, beta na nona bukawaqa me vakama, me vakamalumalumutaki. Sega tiko ni se dua na kena iwali, da vakavinavinaka vakalevu ni ko Jisu ga na iwali ni leqa. Da vakadinadinataka tiko na tamata vakabauta ena mataka ni siga nidai. Ena sega gona tiko kina ni ciqomi na qiri ena talevoni dabe, ke o ni dau qiriqiri tu mai, e vaka tale ga kina na text ena mataka nikua. Ia, sega ni kena ibalebale ya mo ni cegu mai na text, ni vakauta tiko ga mai na nomuni text ena talevoni veikauyaki ni na oti na dua na aua ni masu oqo, na 907 2117. Eratou na qai qarava tiko na kena veimasulaki, se ratou na kena dau ni veiqaravi ni oti tiko na dua na aua ni masu ena mataka ni siga nidai. Kau vakabauta ni ko ni sa vakavakarau tiko mai, na wekaqu, dua ga na veivakananumi, keitou na sega ni masu duadua ga na tiko ni qo na studio. Keitou na gadreva tale ga mo ni masu vata kei keitou. Eda vakabauta vata e dua na Kalou, ni Kalou e bula, koya e cakacaka mana, e vakayaco ka, se bera ni se bera, se rawata vakavinaka tiko ga. Ia, a cava e dredre kina meda duavata, da domodua ra veiwekani, tamata vakabauta. Vanua oqo sa sega ni kilai kina matalotu cava se isoqosoqo lotu cava. Vanua oqo sa kilai ga kina na noda itutu vakaluve ni Kalou. Meda kauta vua na Kalou, da dulaka cake ki lomalagi na itavi levu sa koto ena usuusu ni Tamada. Meda duavata, da domavata ena kena masulaki na COVID-19 ena dua na aua sa tu e matada ena mataka ni siga nidai. Koya gona kevaka iko sarasara tiko mai, kevaka iko donumaka tiko na dua na aua ni veimasulaki oqo, qai veicamani tiko mai, veitomani tiko mai na masu. Kau vakabauta ni ka malemaleka, na ka kamikamica ni da nanuma tu na Viti lomani kei vuravura ena kena nanumi tu ena vuku ni masu na coronavirus ena mataka ni siga nidai. Ena imatai tiko ni wasewase ni noda veimasulaki, kau na kidavaki iratou tiko na noqu itokani talatala qase. Ni bula vinaka talatala qase Rogers. Ni bula vinaka talatala qase Tuiucau. Era na mai veitomani tiko na noqu itokani talatala qase ena vuku ni tolu se va tiko ni wasewase ni ulutaga ni veimasulaki ka taleitaki. Kau vakabauta ni ko ni na duavata tale mai kei keitou ena vuku ni ulutaga ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Au na sureta tiko na bulai talatala qase Rogers me na liutaka tu vei keda na imatai ni ulutaga mataka ni siga nidai. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami tacaka vakayalo tale vei kemuni Turaga e dua na mataka vou, dua na siga vou na noqu Kalou, kemuni kaya Turaga ni dau vou kina na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua Tamaqu ni keitou dabe ena dina ni nomuni vosa ni kemuni kaya na neimami Kalou. Na ka kece ga me vakaraitaki vei kemuni na tagi, na cike, na masu na noqu Kalou. Baleta Turaga na vakacegu keimami gadreva Turaga, keimami vakasaqara, e tu duadua ga vei kemuni Karisito na siga vinaka nikua. Nikua Turaga, keitou tacaka vei kemuni na noqu Kalou Tamaqu na neimami vanua lomani oqo Viti Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, ena masu Turaga, keimami kerea na noqu Kalou Turaga na nomuni veivuke Turaga kei na neimami bula Turaga, na bula ni veikorokoro, na veimataqali, na yasana 14 Turaga. Ena siga vinaka nikua baleta keimami vakabauta na noqu Kalou, na veika keimami lako curuma tu na gauna oqo e sega tale ni dua na kena iwali, o kemuni ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka na noqu Kalou, cabora vei kemuni Tamaqu na yasana e 14 na noqu Kalou na neimami vanua. Ena siga vinaka nikua Turaga, vakabalavu na noqu Kalou Tamaqu na neimami qaravi kemuni tiko na noqu Kalou. Io Turaga, keimami vakabauta de dua Turaga so na vanua oqo Tamaqu keimami yali mai kina na nomuni serau. Io keimami sa masu na noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa gadreva Turaga na nomuni veivuke Turaga ena yasana 14 neimami yasana Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, keimami na sega ni rawa ni maroroya Turaga mai na mate levu Turaga tara tu oqo na vuravura, tekivu me tarai Viti Turaga. Io Turaga, keimami vakabauta na noqu Kalou ni kemuni kaya Turaga nomuni o vuravura, a veivanua kei ira sa tiko kina, wili kina o Viti noqu Kalou, kei na yasana e 14 Tamaqu keimami dabe kina. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masulaka vei kemuni Turaga noqu Kalou Tamaqu na yasana o Lau noqu Kalou, Cakaudrove Turaga, o Bua, Macuata na noqu Kalou Turaga, Rawa, Ba, Nadroga, Navosa na noqu Kalou, mai Serua, Namosi, Tailevu, Rewa Turaga noqu Kalou Tamaqu, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu Turaga kei na yanuyanu Turaga, Ciri Turaga, Rotuma. Keimami sa masu noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai ubiraka na nomuni dra, ni qai vakatakilakilataka Turaga na nomuni dra. Ena siga vinaka nikua na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu na neimami yanuyanu Turaga, na neimami veiyasana, keimami sa masu na neimami Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga era na kena veiliutaki na noqu Kalou. Ni qai solia vei ira Turaga na vuku, na yalomatua na noqu Kalou Turaga, na kena maroroi Turaga na neimami dui korokoro. Ena siga vinaka nikua Turaga na yasana e tolu noqu Kalou Tamaqu, Turaga na matanitu e tolu, keimami sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga. O Kubuna, Burebasaga noqu Kalou Tamaqu vata kei na matanitu Turaga o Tovata. Keimami sa masu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Na kena veiyalayala Turaga, vinaka vakalevu Turaga. O ira na kena veituraga noqu Kalou, sa masu Turaga. Na kena maroroi Turaga na koro, maroroi Turaga na yavusa, na tikina noqu Kalou na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na lewe ni vanua oqo o Viti Turaga. Me sa basika Turaga, me sa so na tamata talairawarawa. Me so na tamata vakarorogo, rerevaki kemuni na noqu Kalou. Baleta na nomuni vosa ni kemuni kaya Turaga, era sa turaga tu, sa mai vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, o koya e beca Turaga na veilesi, beca na veilewa, Turaga, na lewa e sa biu Tamaqu, e sa beca tiko na nomuni lesilesi. Io, keimami masu Turaga na siga vinaka nikua. Na dina ni nomuni vosa ni kemuni kaya Turaga, na yalo ni qase, na yalo ni gone Tamaqu, e toka ga ena qeteqete ni ligamuni. Turaga, ni qai tara, veisautaka na rai, veisautaka na vakasama noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga, me dua na gauna oqo Turaga, me gauna me keimami sa rai ga kina vei kemuni. Ke dua me keimami sa nuinui kina Turaga, me keimami sa nuinui ga vei kemuni Jisu. Ena siga vinaka nikua, baleta keimami raica neimami Kalou, na vuku e sa vakaiyalayala Turaga. Na ka keimami kila sa vakaiyalayala. Na ka kece ni vuravura oqo Tamaqu sa vakaiyalayala. Io, kemuni kaya Turaga, ni kemuni ga na Alifa, kemuni na Omeka. O kemuni Turaga ni tekivuna, o kemuni tinia Turaga. E sega ni dua ena kila na nomuni tekitekivuna, sega tale ni dua Tamaqu ena kila na nomuni icavacava. Au sa masu noqu Kalou, ni qai vakaraitaka vei keimami Turaga ni keimami noqu Kalou na ka matemate rawarawa. Keimami na cadra koso mai loma, keimami na yali koso ni loma. Io Turaga, na loma ni vanua keimami goleva tiko oqo Turaga, me keimami vakaliuci kemuni duadua ga. Baleta na bula Turaga e tu ga vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou Tamaqu, na 195 na tikina Turaga. Ni qai ubiraka na nomuni dra savasava ena siga vinaka nikua Turaga, na 1193 na koro noqu Kalou. Keimami sa masu na neimami Kalou. Turaga, ni qai tara na nodra bula Turaga ni veituraga ni koro. Liuliu ni yavusa, liuliu ni tokatoka, na liuliu ni mataqali na neimami Kalou. Me sa ra na uvuca na davui, me sa ra na tukuna Turaga. Na siga vinaka nikua Turaga, na iwali ga ni leqa. O koya ga rawa ni veimaroroi sa i kemuni Jiova ni lewe vuqa. Ena siga vinaka nikua, baleta na nomuni vosa ni kemuni kaya Turaga, o ira na vakararavi vei kemuni Jiova era na vaka na ulu ni vanua ko Saioni. Kemuni kaya Turaga, me vaka ni wavoliti Jerusalemi na veiulu ni vanua, sa vaka nomuni wavoliti ira nomuni tamata mai na gauna oqo kei na gauna kece ga Turaga. Ena siga vinaka nikua, au sa masulaka vei kemuni Turaga na neimami baravi, na veiulu ni vanua Turaga, na veibuca Turaga, na vei neimami qoliqoli na noqu Kalou Turaga, na kena veiuciwai Turaga, me sa ra na maroroi Turaga na ivurevure ni neimami bula. Turaga, kemuni sa bless-taki keimami kina. Keimami sa masu noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, na kena maninitaki na noqu Kalou Tamaqu, na kena maroroi vinaka Turaga, na kena vakayagataki vakavinaka Turaga. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veimaroroi na siga vinaka nikua. Mate levu Turaga, tara tu neimami vanua sa i koya na COVID-19 Turaga. Au sa masu na noqu Kalou Turaga, na bai kei Viti Turaga, ni qai ubiraka na nomuni dra. Me sa vakatakilakilataki Turaga o Viti na nomuni dra. Ena siga vinaka nikua, na veikatuba, na veivale noqu Kalou. Baleta Turaga, kemuni kaya Turaga, ni vakatakilakilataki na dra, ena lako mai na dauvakacaca, ena lako sivia Turaga na neimami bula. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na veimaroroi. Vinaka vakalevu Turaga na veiciqomi, na veiliutaki. Ena siga vinaka nikua Turaga, keimami sa masuta Turaga na vuku vakalomalagi na siga vinaka nikua. The discerning spirit, Father God. Vinaka vakalevu Turaga ni qai solia vei keimami Turaga, me keimami sa na dabe vakamatavuvale, dabe vakaitokatoka na yavusa, na mataqali, vakakoro Turaga. Me keimami sa masu tagici kemuni na noqu Kalou. Baleta kemuni kaya Turaga, me keimami masuti kemuni ni kemuni se voleka tiko. Ena siga vinaka nikua, ni kemuni se voleka vei keimami, keimami sa vakila ni se tiko Turaga na nomuni kaukauwa. O Viti noqu Kalou me lesu rawa vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na veimaroroi Turaga, na cakacaka, na ivu ni ca na noqu Kalou Tamaqu. Ena siga vinaka nikua, keimami cudruva mai na biubiu Turaga na yalo Tamaqu noqu Kalou Turaga, ni se dau veibosoka vata Turaga. Me sa biuta na neimami vanua Turaga. Me keimami sa vakanamata vei kemuni, me vakanaulu vei kemuni Turaga na bula. Me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo Tamaqu. Noqu Kalou Turaga, me laveti, me rokovi, me dokai kina na yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua oqo Turaga na neimami masu. Keimami masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou ni vaqo na kena irairai na mataka ni siga nikua. Turaga, e dua na siga na noqu Kalou kemuni sa lesuva oti. Dua na siga na mataka ni siga nidai Turaga, kemuni sa lakova oti na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua Turaga, kemuni kila ni na vaqo na noqu Kalou loma ni studio oqo Turaga. Keitou dabe na noqu Kalou, keitou cabora vei kemuni na noqu Kalou. Turaga na vanua oqo o Viti, vaka kina Turaga na soqosoqo lotu vaKarisito ena vanua oqo o Viti. Turaga keimami sa masulaka vei kemuni. Turaga taumada na noqu Kalou. Turaga na vakavinavinaka na noqu Kalou. Turaga ni rawa ni cabe na nomuni lotu na noqu Kalou. Ena yasana 14 ni neimami vanua, ena vanua vinaka oqo o Viti na noqu noqu Kalou. Turaga, rawa ni vakararamataki na neimami rai, rawa ni keimami raica na noqu Kalou ni dua tiko na Kalou e bula keimami qarava tiko ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na kena nomuni vakatara, Tamaqu, na nomuni ni nanuma tu na neimami vanua, Turaga, o Viti. Turaga, na kena cabe na lotu ena vanua oqo o Viti na noqu Kalou. Turaga, e dua na gauna, Turaga, me yacova mai na mataka ni siga nikua, Turaga, keimami raica ni veisau na neimami bula, veisautaka na neimami rai, veisautaka, Turaga, na neimami bula ni qaravi kemuni, Turaga, mai na veika keimami dau qarava, Turaga, e liu. Turaga, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou, Turaga, ni rawa ni keimami dabe, keitou mai masuta tiko e dua na Kalou e bula, dua na Kalou kaya na iVola Tabu ni nomuni na ka kece ga, nomuni o lomalagi, nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Vinaka vakalevu Tamaqu, mataka ni siga nidai na noqu Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na lotu ena vanua oqo o Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, Turaga, na kena cabe na lotu e boko na buka. Turaga, na kena cabe na lotu na noqu Kalou, lutu na iwau. Turaga, na mataka ni siga nidai na noqu Kalou, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Tamaqu, e qaravi kemuni, e liutaki kemuni. Turaga, e vakararavi kemuni, e nuitaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, na noqu Kalou, Tamaqu, sa cabora vei kemuni, Turaga, na lotu ni Wesele na noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, na Methodist Church na noqu Kalou. Tamaqu, na kena peresitedi, o iratou na kena veiliutaki na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, Turaga, na veitalatala qase, duidui na vanua, Turaga, era lesi kina, duidui na wasewase, duidui na tabacakacaka era veiqaravi kina na noqu Kalou, na mataka ni siga nidai. Turaga, so era veiqaravi na vanua dredre, era cabota na kena veiulunivanua, era sirova na kena veibuca, era qalo kosova na noqu Kalou na kena wasawasa, Turaga, na katakata ni siga na noqu Kalou. Io, Turaga, era kauta tiko ga na nomuni itukutuku vinaka. Tamaqu, me na vakateitei tiko ga na nomuni lotu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, o ira na dau caka lotu masumasu, na dauvunau. Tamaqu, o iratou na tu rairai ni veivalenilotu na noqu Kalou. Tamaqu, na duidui na wasewase, duidui na tabacakacaka na noqu Kalou, duidui na valenilotu era veiqaravi kina na noqu Kalou, mataka ni siga nidai. Tamaqu, au sa nanuma na nodra bula vei kemuni, bula ni veiqaravi, o iratou na radini talatala, radini talatala qase, o ira na dauvunau, na caka lotu masumasu, qasenivuli ni Sunday school, vaka kina na noqu Kalou na veiministry vakaduadua, soqosoqo ni turaga, na soqosoqo ni marama, na cauravou, na goneyalewa, vaka kina Sunday school. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, sa nanuma tale ga vei kemuni, Turaga, na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu eso ena Pentecostal Church na noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na All Nation na noqu Kalou, na talatala qase veiliutaki, Turaga, o ira kei na veitalatala qase vakaduadua. Tamaqu, na mataka ni siga nidai, Turaga, o ira kei na dauvunau, o ira kei na radini talatala qase, radini talatala na noqu Kalou, o ira na dau caka lotu masumasu. Turaga, era biu vanua, Turaga, era biuta na nodra matavuvale, Turaga, era kauta tu na nomuni itukutuku vinaka. Tamaqu, na vanua, Turaga, ni talai ira kina, na vanua na noqu Kalou ni veikacivi kina ki na nodra bula, Turaga, sa masulaka na nodra bula vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ratou na Kingdom Ambassador, Turaga, vaka kina vei Pentecostal churches tale eso, na AG na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua, na Gospel, na CMF na noqu Kalou. Turaga, na mataka ni siga nidai na noqu Kalou, sa masulaka vei kemuni o ira kei na veiliutaki, o ira kei na veiqase levu, o ira kei na veitalatala qase na noqu Kalou, ena mataka ni siga nikua. Turaga, na vanua duidui na noqu Kalou, Tamaqu, ni veikacivi kina ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na lumuta tiko na nodra bula, Turaga. Vakaikuritaki na vuku, vakaikuritaki na yalomatua. Turaga, ni solia vei ira na kaukauwa, solia vei ira na qaqa ena mataka ni siga nikua. Turaga, kemuni kaya vei Josua, e Josua 1:9 na noqu Kalou, sa sega li ni vakaroti iko kina mo kaukauwa ka qaqa, mo kakua ni rere se lailai, ni sa tiko vei iko Jiova na nomu Kalou ena veiyasana kece ga ko lako kina. Tamaqu, na mataka ni siga nikua na noqu Kalou, au sa masulaka na nodra bula o ira na italatala, talatala qase. Tamaqu, ira biuta na nodra matavuvale, biuta na nodra koro, era biuta na wekadra, era biuta na tamadra, na tinadra na noqu Kalou. Tamaqu, me ra kauta na itukutuku vinaka, Turaga, mataka ni siga nidai, au sa cabora vei kemuni na nodra bula. Nanuma kina vei kemuni, Turaga, na nodra matavuvale. Tamaqu, na vanua, Turaga, duidui eso na noqu Kalou. Turaga, so ra lako ena wasa Pasifika, ena vanua duidui tani eso, Turaga, na vanua tani na noqu Kalou. Tamaqu, sa masulaka na nodra bula vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Turaga, mataka ni siga nidai na noqu Kalou, sa kerea na veivosoti ena vuku ni soqosoqo lotu vaKarisito, Turaga, ena vanua oqo o Viti ena mataka ni siga nidai. Tu beka so na ka keimami vakacalakataka. Tu beka so na ka na noqu Kalou e vakacalai na noqu Kalou, Tamaqu. Tu beka na nomuni tuvatuva, Turaga, keimami vakacalakataka na noqu Kalou na soqosoqo lotu vaKarisito ena vanua oqo o Viti, na yasana 14. Tamaqu, mataka ni siga nikua na noqu Kalou, Turaga, keimami dabe na noqu Kalou, loma ni studio oqo, Turaga, na noqu Kalou, na mataka ni siga nidai. Turaga, keimami sa kerea na nomuni veivosoti, keimami sa kerea na nomuni veiciqomi na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, ni qai vakamalumalumutaka na laki keimami. Turaga, me keimami dabe na noqu Kalou, me keimami vakadinadinataka na noqu Kalou na veika keimami vakacalakataka. O ira beka na qase ni lotu, o ira beka na veitalatala, Ira beka na veitalatala qase Turaga era sa kacivi na nodra bula. Ira sa liu yani na noqu Kalou. E tu beka so na ka na noqu Kalou era vakacalakataka ena vanua vinaka oqo Viti, na vanua ni nodra veiqaravi, na vanua ni kacivi ira kina na noqu Kalou. Tamaqu, au sa dabe na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa kerea na nomuni veivosoti. Au sa kerea na nomuni veiciqomi na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Kaya na nomuni vosa ni o koya ga e vakamalumalumutaki koya, kemuni na qai laveta cake ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Mataka ni siga nikua Turaga, sa cabora kina vei kemuni Turaga na kere veivosoti na noqu Kalou ena vuku ni soqosoqo lotu vaKarisito, Pentecostal churches Turaga, na mainline churches Turaga. Mataka ni siga nidai Turaga, au sa kerea na nomuni veivosoti, kerea na nomuni veiciqomi ena mataka ni siga nikua. Turaga, qai solia vei keimami na yalo dina ni qaravi kemuni Turaga, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga. Kaya na nomuni vosa, ko sa veilotu vei kemuni me lotu vakayalo ka vakaidina na noqu Kalou. Turaga, oqori na lotu Turaga, dodonu me keimami qarava na noqu Kalou. Turaga, me keimami qaravi kemuni vakayalo, vakaidina na noqu Kalou, ena dua na delana cocoro na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai vukei keimami na noqu Kalou. Turaga, ni kauta laivi na draki ni bula ni vucesa, na moce na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, me keimami tu cake na noqu Kalou, me keimami qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni vakatara na gauna oqo Turaga me lako curuma Viti, lako curuma na matanitu Turaga. Baleta na tamata lotu na noqu Kalou Turaga, Tamaqu, me dodonu me na dabe na noqu Kalou, masuti kemuni Turaga, ni kemuni na Kalou ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, mataka ni siga nikua. Turaga, ni dolava na mata vakayalo, ni dolava na daliga vakayalo na noqu Kalou, me keimami raica, me keimami rogoca na noqu Kalou na nomuni vosa. Ni nomuni vosa duadua ga Turaga na kauta mai vei keimami na bula vinaka, bula sautu kei na bula saulagilagi ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Turaga, sa cabo na masu ena dela ni vakabauta Turaga, ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na veisotavi na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Keimami masu, sega saka na yaca tani, na yacamuni duadua ga Jisu. Ko sa yaco mai na neimami isoro, vakabula dina e dua bau ga. Soqo keimami nanuma vei kemuni na matanitu lomani ko Viti, na kena veiliutaki ena mataka ni siga nidai. Cabora vei kemuni na bula ni peresitedi, na valenivolavola, na bai ni kovana, na nodratou bula na vakailesilesi, na nodra vuvale ena mataka ni siga nidai. Au cabora vei kemuni Turaga na Prime Minister, na bula nei Radini ena mataka nikua, vakatalega kina nodratou bula na gone, na isolisoli makubudra. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na valenivolavola, na nodratou bula na vakailesilesi. Vinaka vakalevu na nodratou bula na cabinet ministers. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ena mataka talei ni siga nidai, o ira na assistant ministers Turaga ena mataka nikua. Cabora vei kemuni na bula na liuliu ni to ni veisaqa. Cabora tale ga na nodra bula na lewe ni to ni veisaqa, nodra bula na lewe ni palimedi, ira na kena veiqaravi, na liga ni veiqaravi, na vakailesilesi ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na nodra bula na vei permanent secretaries ena veitabana ni veiqaravi duidui ni matanitu eso, na vei government departments, na vei government ministries. Au cabora vei kemuni na nodra bula na vei deputy secretaries, nodra bula director level, nodra bula na principal level, na senior level, kauta sobu sara ki ra vei ira na dau ni veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Sega tale ni guilecava na veiqaravi duidui na tabana ni kabani, general managers, na CEOs, nodra bula middle managers, nodra bula na team leaders, nodra bula ira na veiqaravi ena mataka talei ni siga nidai. Turaga, au sa cabora ki vei kemuni Jiova e aua vinaka oqo. Turaga, au sa nanuma ki vei kemuni Turaga, e kaya tiko na dina nomuni vosa, o sa kalougata na matanitu sa vakararavi vei Jiova kei na mataqali ko ni sa digitaka me nomuni votavota. Ena vola levu ni Same ena mataka nikua. Ia Tamaqu, sa dulaki vei kemuni Turaga. O ni wanonova matua tu na matanitu lomani ko Viti, na kena veiqaravi. E veitabayabaki sa oti yani, yacova tiko mai vei keimami na kena ena gauna oqo. Turaga, au sa cabora ki vei kemuni ni qai veivuke Turaga. Na vakatulewa, o Turaga na Kalou, na vuku ni veika Turaga me veiliutaki kina na veitabana duidui ni veiqaravi eso Turaga. Nodra bula na komisina, o Turaga na Kalou ni ovisa, nodra bula na komada ni mataivalu i vanua, mataivalu i wai, nodra bula Turaga na Kalou na veitabana duidui eso, o na discipline force tale eso Turaga, na vei government ministries, na vei departments Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni Jiova. Ena mataka talei ni siga, e qo dua na veilatai ni sala, dua na ilesu ni sala keimami no kina ena mataka nikua Turaga. Turaga, keimami sa veiraiyaki Turaga na Kalou, e sega ni dua na vanua Turaga e bau lamata rawa kina na neimami rai Turaga. Ia keimami sa raica ga ki lomalagi vei kemuni na itakataka, na ivurevure ni veika vinaka kece ga. Ena mataka talei ni siga, Turaga, keimami sa gadreva tu na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka Turaga. Ni vakasuluma kina na bula ni veiliutaki Turaga. O Turaga na Kalou, baleta na dina nomuni vosa ko ni kaya na Roma kei na wase e 13. O ira sa turaga tu era sa mai vei kemuni Turaga. Ia Turaga, keimami sa cabori ira lesu tale ki vei kemuni na mataka ni siga edai. De dua sa mai luluqa na veiwekani. De dua sa mai mamaca na toso. De dua Turaga na Kalou sa mai toso Turaga na Kalou, sa vaka o ni vakatikitikitaki, sa vaka o ni nadakui, sa vaka o ni yawaki na mataka talei ni siga edai. Turaga, me kakua ni keimami guilecava Turaga ni ko vuravura kei na veika kece e sinai kina e nomuni tiko ga ena mataka ni siga edai. Turaga, ni qai yalololoma, ni qai vosa tale mada vakadua, ni kauwaitaka Turaga na Kalou. O na veituvatuva taucoko ni veiqaravi ena vuku ni veitabana ni veiqaravi duidui eso, na matanitu kei na kabani. Veimatatamata keimami sa mai vulica na cava na bula veitikivi. Keimami sa mai vulica na cava na bula veilomani, keimami tiko i ke Turaga. Ena sega ni kauta tani Turaga na Kalou, ni ko ni via vosa na Kalou levu kei lomalagi kei vuravura saka tale ga. Ni ko ni via vakavulica na bula e dua na matanitu kei na kena ituvatuva kei na kena itosotoso. Turaga, kemuni sega tale e dua na ka ena tawa e matamuni. Ia mataka nikua Turaga, au masu na noqu Kalou, au dulaki Viti ki vei kemuni Turaga. O Viti na nomuni vatu ni veibuli. O Viti na ibutubutu ni yavamuni Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga. So beka na ka vakacalakataki ena veitaba matanitu sa oti yani kei na kena oqo Turaga. Keimami sega tu ni kila, rairai donu tu vakatamata. Keimami sega tu ni kila ni keimami sa vakararawataka tiko na Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka nikua. So beka na tuvatuva ka vakalawa, so beka na tuvatuva ka Turaga na Kalou sa mai buli Turaga me vakalomavinakataki na tamata. Ka sa tekivu gole tani mai Turaga na inaki Turaga na Kalou ni nomuni kaciva na tamata. O na kena mai biu na matanitu, na ka kece oqo e tuva tu ga ena loma ni nomuni tuvatuva. Na qeteqete ni ligamuni matau sa dau dina Turaga. Sega ni dua na ka e lutu cala kina ena mataka nikua. Ia Tamaqu, au kauti Viti lesu tale ki vei kemuni. Na kena veiliutaki na vanua, na matanitu ena mataka talei ni siga edai Turaga. Ni qai wanonova Turaga me kakua ni ia ni veiqaravi ena vuku ni itutu. Me kakua ni caka na veiqaravi ena vuku ni kila ka, na ivola koroi, na koroi ni vuku Turaga. Na veika kece oqo ena madra kece mai. Na veika kece oqo ena oti mai. Na veika kece oqo Turaga ena waicala kece mai. Na veika kece oqo Turaga, o sega ni dua na kena value ena mataka talei ni siga edai Turaga. Me keimami veiqaravi Turaga vei ira na veiqaravi tiko na gauna oqo. Veiqaravi ena yalo, na taledi kei na isolisoli. Ko ni vota vei ira yadudua Turaga. Na bula ni kena kauwaitaki na lewe ni vanua. Na bula ni kena kauwaitaki na tamata. Na bula ni kena kauwaitaki Turaga na veivakatorocaketaki dina vakalou ko ni sa biuta taumada na kena ituvatuva Turaga. Au masu na noqu Kalou, ni qai sereti Viti Turaga. Ni vakaliwava na mata ni cagi Turaga, cagi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakayadrata na veiliutaki Turaga. Me vakalou na veiliutaki. Me vakalou na toso. Me vakalou na ituvatuva Turaga. So na bili, so na lawa tu. E so na lawa virikotori Turaga. So beka na ka oqo sa caka oti Turaga. Sa tekivu matanataki koya tiko mai Turaga. Ni cala e matamuni. O ni cuvu kina Turaga. E rarawa beka kina na yalomuni Turaga. Ni qai vosoti keimami Turaga. Au masu na noqu Kalou, ke se vo na nomuni loloma, ke se vo na nomuni kauwai Turaga. Ni qai nanuma Turaga na kena tabatamata, matatamata na gauna oqo. Kevaka e rawa Turaga, ni qai yalololoma na Kalou levu kei lomalagi kei vuravura. Takoso na ligamuni matau sa dau dina Turaga. Tuvai keimami vou tale. Tuvana vou tale na ituvatuva Turaga. Vakailavo, vakaituvatuva, vakamatanitu Turaga. Au masu Turaga, vakayavutaki na veiqaravi na bula ni rerevaki kemuni. Me vakataki Tevita Turaga na Kalou. Au na tadaki kina ulunivanua sa taka mai kina noqu ivukivuki Turaga. Vakasucuma vou tale na bula ni rerevaki kemuni. Na veiliutaki Turaga. O na president, na prime minister, na nona bula cabinet ministers Turaga. Na veitaba qaravi kalou matakau eso Turaga. Ai tatao, ai vakaletalai Tamaqu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitiki kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kaciva nomuni vukuwaqa ni vakama na ilati, vakama na katuba tasogo Turaga, ka vesuka, ka vauca na icori, na sinicoco Turaga na Kalou. Mo vakavuna tu Turaga na Kalou na tu vakadua, na sakasaka, na velavela Turaga ni draki ni toso sa tekivu tadavi Viti kei vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na tamata sa dui tutaka na nodra dodonu Tamaqu. Ia Turaga, sega ni dua na ka e tautauvata. Na nomuni lewa sa virikotori me ni vakatekivu Turaga. Me veisau na bula, me vakalou na bula. Me kidava ko Viti ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou nei Viti, na Kalou kei vuravura. Me kidava ko Viti Turaga ni ra tiko eso na nodra lubuti Turaga. O Turaga na Kalou, na kena rulataki tiko, uvucaki tiko na davui Turaga. O me vakalou na bula, na itosotoso, na ituvatuva Tamaqu. Sega ni se bera Turaga, keimami sa nuinui tu ki vei kemuni. Ni ko ni na takoso, ligamuni matau sa dau dina, sega ni lekaleka me dodo me ia ni veivakabulai. Daligamuni sega ni dudu me rogoca na tagi, na masu dula, tagi lo, tagi vuni, tagi votu. Masu lo, masu vuni, masu votu. Cabo tiko na tikina vuni. Vakatalai kina i ke edaidai Turaga. Keimami sa nuinui tu ki vei kemuni. Qai vukei keimami Turaga. Veisau na kosi, veisau na ituvatuva, veisau na bula. Yadra na mata Turaga na Kalou me keimami kidava ni o kemuni sa gadreva na veisau ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na aua vinaka soqo sa vakavinavinaka tiko na yacamuni Turaga. Keimami sa ciqoma tiko Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na katuba tadola, na veisau ni ituvatuva, na veika kece oqo me vakalou, me vakarogotaki tiko ga ki vei kemuni. Ia ena yacamuni dua ga Jisu, neimami soro ni vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Kemudrau noqu itokani, ena mataka nikua, sega ni cala na vosa ni Kalou. Ni kaya tiko na ikarua ni veika sa caka ena veigauna, na kena wase e 7, na tikina e 13. Tukuna o koya, kevaka kau sogoti lomalagi me kakua ni tou nauca. Kevaka kau vakatala na vodre me kania na nomudou vanua. E tukuna tale ga o koya, kevaka kau vakatala na mate levu na kemudou maliwa. Mate levu wili kina na coronavirus. Sega wale ga ni tarai Viti, o vuravura saka tale ga sa kidava tiko ena gauna nikua. Ia, na ka e totoka kina na vosa ni Kalou, ni o koya dau vakaraitaka vei keda na leqa. E sega tale ni galu na iVolatabu me tukuna vei keda na cava na iwali. Da vakavinavinaka ni vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Sega ni se bera na wekaqu, na iwali ni leqa. Tukuna tikina e 14, qai kaya o koya, kevaka wale ga o ira sa vakatokai na yacaqu, era vakamalumalumutaki au. Vakamalumalumutaki ira. Ira sa vakatokai na yacaqu, era vakamalumalumutaki ira, ka masu, ka lesu mai vei au, ka vakanadaku ena nodra ivalavala ca. Qai tukuna o koya na tikina e 15, na italanoa, kau na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi, kau na qai bokoca na nodra ivalavala ca, kau na qai vakabula na nodra vanua. Ko na vanua ya vakayavutaki tiko kina na masu ko e caka tiko qo. Me kila ko Viti, me kila ira na sarasara tiko mai ni bula tiko e dua na Kalou, na iwali ni leqa, ko e rawata na ka kece ga. E sega ni dua e vou vua na cava e vosa kina na Kalou, sa noda itavi ga. Ke sa koya na ka e vosa kina na Kalou, keda na tamata vakabulai, keda na tamata vakabauta, da duavata ena masu, da duavata, da kauta vua na Kalou ni ko Jisu na iwali ni leqa ena mataka ni siga nidai. Keirau ni wasewase ni veimasulaki kemudrau na noqu itokani na vakatabakidua ena vuku ni COVID-19 se na coronavirus. Talaqase Rogers, mo ni na qai masulaka tiko mai. O ira sa tarai ira tu na kisi qo, sa testaki sa positive. Those who are positive cases. Masulakia, qai masulaki tale ga o ira na weka voleka. Ira na contact, ira na relatives. Vei ira sa mai testaki qo sa positive. So tale ga e negative. Masulaki tale tiko ga na nodra bula na wekadra. Na tu na ririko ni kauwai, so na vosa sa tau, so na vosa e rogo. Da masulaka tiko na bula ena mataka talei ni siga nidai. Vata kei ira sa mai quarantine taki tu na gauna oqo. Isolation, sa quarantine taki tu, baleta sa lewa ni matanitu levu. Da masulaka tale ga na bula ena mataka talei ni siga. Ra lako curuma tu beka na bula nuiqawaqawa, na rarawa, na yaluma. Tu beka na vakanananu e sega ni vakamacalataki rawa vakatamata. Me nanumi ya na imatai ni ulutaga mataka nikua. Kena ikarua, Talaqase Tuicau, na veimaroroi ni Kalou e Viti kei vuravura nidai. We need the global protection of this God to break the chain of this viral transmission. Me tamusuki na uto vata kei na kena sagai me bula, baleta qo na sega ni, qo na mate mai bulu, mate mai eli. Na yalo ni tauvimate qo. Da sa na gadreva ga na kaukauwa ni Kalou me na takosova, me rawa ni muduka na kena drodro se na kena tete, na kena dewa na mate qo. Kena ikatolu, me eradicate. Tou sa kauta vua na Kalou me sa tamusuki, muduki vakadua na ka vakatokai na coronavirus. Tou kauta vua na Kalou na mataka nikua. Au na qai masulaka tiko na nodra bula na veiqaravi, na frontliners, cakacaka ena tabana ni bula, tabana ni mataivalu, na ovisa, mataivalu e wai, ira na mai veiqaravi, tabana ni veiqaravi na logistics tale eso, ni veiqaravi ni matanitu, vaka tale ga kina ena kena ubi boroi na dra savasava i Jisu Karisito na noda vanua e vuravura tale ga ena mataka nikua. Talaqase Rogers. Turaga Jiova na neimami Kalou, keitou tacake vakayalo tale vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou nanuma tale vei kemuni Tamaqu na nodra bula Turaga. O ira Tamaqu e sa tarai ira tiko na noqu Kalou Tamaqu na mate oqo na COVID-19 se na coronavirus Turaga na siga vinaka nikua. Turaga, o ratou na sa mai positive noqu Kalou Tamaqu, o ratou sa tiko na isolation ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga na nodratou bula noqu Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na gauna dredre Turaga, lomatarotaro Turaga Jisu, nuiqawaqawa ni bula Tamaqu ratou lako curuma tu na gauna oqo. Au sa masu na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu na vakacegu Turaga. Koya noqu Kalou Tamaqu ko sega ni solia rawa Turaga na tamata me na qai tiko tawa na nodratou bula ena siga vinaka nikua. Ni qai maroroi iratou na noqu Kalou Turaga na aua vinaka oqo. Turaga, au sa kaciva na nomuni veivakabulai, na nomuni dra savasava na noqu Kalou Tamaqu, me sa na ubiraki Turaga mai na bure ni uludratou kei na qeteqete ni yavadratou. Na vanua Tamaqu e sa lutu kina Tamaqu, lai toka kina Turaga na mate dewa oqo na noqu Kalou. Rogoca iko na coronavirus ena kaukauwa ni yaca i Jisu. You need to pack your bag and leave right now in the name of Jesus. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na bula Turaga. Noqu Kalou, ni sa vinaka ni ko baleta kemuni kaya Turaga ni kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, i kemuni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu, se luve ni tamata mo ni veisautaka na nomuni vakanananu. Na ka kece kemuni tukuna, kemuni cakava na noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga na nodratou bula noqu Kalou na siga vinaka nikua. Kauta laivi na noqu Kalou Turaga na yalo ni nuiqawaqawa, na yalo ni rere na noqu Kalou, na ririko Turaga na siga vinaka nikua. Vakadeitaka mata ni yalodratou Turaga na Yalo Tabu. Ni bula tiko e dua na Kalou o koya na nodratou inuinui Turaga. Ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Na matavuvale Turaga na siga vinaka nikua. So Turaga noqu Kalou Tamaqu era lako curuma tiko Turaga na moce vakaca, na kana vakaca. Ena vuku ni vakanananutaki Turaga na wekadra Tamaqu e tarai ira tiko na mate oqo noqu Kalou Turaga. Levu era mai kau kina na nodra bula. Io keitou dabe ena mataka vinaka ni siga nikua ni keitou vakabauta na yacamuni Jisu. Baleta kemuni kaya Turaga, sega tale dua na yaca e soli mai lomalagi cake, e vuravura e ra me rawa kina na bula. Sa i koya ga na yacamuni Jisu Turaga. Ko keitou dabe kina ena siga vinaka nikua, na yaca ni bula Turaga, na tekiduru na veiduru kece ga. Turaga na coronavirus Turaga, na tekiduru Turaga me na vakatusa tale ga ni o kemuni ga Turaga. Na Turaga na siga vinaka nikua, au sa masu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu. Ni qai solia vei iratou Turaga na yalo ni vakacegu, levu na vosa Tamaqu. Eratou na rogoca beka Turaga noqu Kalou ena vuku ni ka sa lako curumi Turaga. Kauta mai na cudru noqu Kalou Turaga. Kauta beka mada mai, beka mai na madua Turaga. Au sa masu noqu Kalou Turaga. Nomuni vosa ni kemuni kaya Turaga me keimami raici kemuni Jisu matua. Baleta kemuni tekivuna, kemuni sauma na neimami Kalou. Ke dua na vanua me ratou rai kina na veiwekani Tamaqu, me ra rai vei kemuni na noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga me ra na rai vei kemuni na noqu Kalou. Rai vei kemuni Turaga Jisu, baleta Turaga Jisu, o kemuni ga, o kemuni ga na iwali ni neimami leqa. Ena siga vinaka nikua Turaga, baleta o kemuni kaya Turaga, na we ni kemuni kuita ga Turaga keimami sa vakabulai kina. Ena siga vinaka nikua au sa masulaka, au cabora vei kemuni na noqu Kalou Turaga. O ira Tamaqu era quarantine taki tu noqu Kalou, noqu Turaga. So na noqu Kalou Tamaqu Turaga, maybe frustration has taken over their life, Father. Father, maybe they are here, Father. There are so many questions that are going through their mind. Father God, we pray this wonderful morning, the peace, Father, that supersedes human understanding, Father God, to be upon their life, because you are the Prince of Peace, and you come, Father God, to give life and life in abundance. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na siga vinaka nikua Turaga. Qai solia vei ira Turaga na yalo ni vakacegu mai vei kemuni. Turaga me ra kakua ni nuiqaqa, baleta o kemuni kaya Turaga, kevaka kemuni sa neimami to Turaga, o cei tale me na keimami meca? Turaga, kevaka kemuni sa tu vata kei keimami, o cei tale e rawa ni tu rawa noqu Kalou matai keimami na siga vinaka nikua? Vinaka vakalevu Turaga Jisu, sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga na vei isolation Turaga sa vakarautaki tu Turaga. Era tiko kina na noqu Kalou, sa masu na noqu Kalou. Kaciva na nomuni dra savasava na neimami Kalou. Me na qai ubi ira ki na nodra bula, me ra na maroroi Turaga, kei na contain taki na noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua, me kakua ni toso, kakua tale ni test. Turaga me sa rauta sara na vanua sa yaco toka kina oqo Turaga. Me ra waicala levu yani ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa nanuma vei kemuni Turaga. Nodra bula Turaga noqu Kalou Tamaqu, era mai test taki. So Turaga sa positive, so sa negative Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni vakatara Turaga me dua na gauna Tamaqu me ra tekiduru kina, me ra vakatusa ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga, kerea tale ga na nomuni veivosoti na neimami Kalou. Turaga, so beka na ka e vakacalakataki loma ni matavuvale, vakacalakataki beka Turaga na bula ni qaravi kemuni. Se so beka vei ira oqo noqu Kalou, dua na gauna Tamaqu, they were on fire for your work, Father God. Turaga, but along the line, Father, they missed the mark, Turaga. De dua beka noqu Kalou Tamaqu sa lako mai na cakacaka, sa lako mai na promotion noqu Kalou, kemuni a sa guilecavi. Turaga, ni qai vosota na nona bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni dua ga na ilesu ni sala Tamaqu, me ra raici kemuni tale kina. Baleta kemuni ga solia Turaga, o kemuni tale ga ni na kauta. Vinaka vakalevu Turaga ni luvawale keimami lako mai, na luvawale keimami lesu. Turaga, me na vakarokorokotaki tiko na yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, na cakacaka kece ga mai yali mai muri, sasaga me muria tu mai na mate oqo Turaga. Keimami sa tagutuva, cancel taka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Oqo Turaga Jisu Tamaqu neimami masu, keimami masu ena yacamuni Jisu na isoro kei vuravura. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na siga levu nikua. Turaga, na nomuni vakatara na noqu Kalou me keitou dabe Tamaqu. Turaga, me keitou cabora na noqu Kalou na vanua Turaga Viti, vaka kina vuravura na noqu Kalou. Turaga, na vanua sa tiko kina Turaga na mate qo na coronavirus. Turaga, na mataka ni siga edai Turaga, na vanua sa tete kina Turaga, na vanua na veimatanitu na noqu Kalou Turaga sa yacovi ira yani. Turaga, na vanua sa tiko kina na confirmed case na noqu Kalou. Turaga, na mataka ni siga edai na noqu Kalou, keimami vakavinavinakataka. Turaga, na noqu Kalou, na vuravura keimami tiko kina ena mataka ni siga edai. Turaga, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou. Turaga, na veika kece oqo Turaga kemuni bulia ena qeteqete ni ligamuni Turaga. Kemuni lewa na noqu Kalou, kemuni taukena. Ia Turaga, mataka ni siga edai na noqu Kalou, keimami sa kauta lesu vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua Turaga, ni kemuni ga rawata. Tamaqu, ni kemuni na Kalou ni rawata Tamaqu. Kemuni rawa ni vakaukauwataka Turaga. Kemuni rawa ni vakaturaduataka na noqu Kalou. Kemuni rawa ni kauta laivi na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. Tamaqu, na vuravura keimami tiko kina na noqu Kalou. Turaga, na duidui vanua Turaga. Tamaqu, mai China Turaga, na vanua vaka-Asia Turaga, mai Europe na noqu Kalou, na veimatanitu vaka-Europe. Tamaqu, na mataka ni siga nikua Turaga, na United Kingdom na noqu Kalou. Tamaqu, England na noqu Kalou, Wales, Scotland na noqu Kalou, vaka kina na Northern Ireland Turaga, mataka ni siga edai. Turaga, na vanua Turaga vaka-Amerika Turaga, ena mataka ni siga edai na noqu Kalou. Turaga, na vanua sa tiko kina na mate na noqu Kalou. Confirm na noqu Kalou, na mataka ni siga edai. Vaka kina na vanua oqo Viti na noqu Kalou. Turaga, au sa masulaka vei kemuni Turaga. Sa cudruvi na noqu Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou. Turaga, ni kaya na nomuni vosa, ni na sucu e dua na gone, Ena soli mai vei kemuni e dua na gone tagane Turaga. Tamaqu, o kemuni Turaga, ena tiko vei kemuni na lewa na noqu Kalou. Tamaqu, na mataka ni siga Turaga, keimami sa kauta lesu vei kemuni na mataka ni siga edai. Keimami sa masu na noqu Kalou, na dela ni vakabauta Turaga, ni kemuni na cancel-taka, ni kemuni Turaga ni na cavuraka, ni na taqomaka na noqu Kalou na neimami bula, ni veimaroroi na noqu Kalou, ni qai veitaqomaki ena mataka ni siga Turaga. De ni vinaka so na ka keimami vakacalakata na noqu Kalou. Turaga, vakavuna na noqu Kalou. Tamaqu, na nomuni sa cudruva na neimami vanua, cudruva na vanua vurevure keimami sa tiko kina. Mataka ni siga nikua na noqu Kalou, keimami sa masu Turaga, keimami sa vakamalumalumu tiko keimami Turaga, mataka ni siga Turaga, me keimami vakasaqarai kemuni, me keimami qaravi kemuni noqu Kalou, ni kemuni na Kalou ni lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga edai. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga, o ira na veivuniwai na noqu Kalou, o ira na nasi na noqu Kalou, o ira na dauniveiqaravi na noqu Kalou. Tamaqu, na misini, monalivaliva na noqu Kalou. Tamaqu, na kena qaravi tiko na mate qo na noqu Kalou. Turaga, sa masulaka vei kemuni dauniveiqaravi, liga ni veiqaravi na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edai Turaga, ni kemuni na vakacaka, kemuni na veivuke na noqu Kalou, kemuni na solia na vuku, na yalomatua, kemuni na dolava na noqu Kalou na vakasama, na vakanananu Turaga, na dolava na mata vakayalo na noqu Kalou. Sega wale ga na Turaga me ra na vakararavi Turaga ki na nodra vuku, na nodra yalomatua Turaga. Ia Turaga, me ra vakararavi kemuni, ni kemuni na Kalou ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Turaga, sa tu saqata Turaga, Tamaqu, na so na mate qo na noqu Kalou na mataka ni siga edai. Turaga, na kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Turaga, sa cavuraki, Tamaqu, cancel-taki na noqu Kalou. Tamaqu, na mataka ni siga edai Turaga, ni qai ubia Turaga na nodra bula o ira sa confirm na noqu Kalou na kisi qo. Tamaqu, na mate qo Turaga, ni qai ubia na nomuni dra. Tamaqu, ni qai veimaroroi, ni qai veitaqomaki. Tamaqu, mai na bure doladra na noqu Kalou. Turaga, kei na qetoqeto ni yavadra na noqu Kalou. Tamaqu, na nodra bula na noqu Kalou. Turaga, ni qai ubia na nomuni dra. Tamaqu, ni qai veimaroroi, ni qai veitaqomaki ena mataka ni siga edai. Turaga, na nodra bula na veiwekani. Tamaqu, era tu na quarantine na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua, Tamaqu, sa masulaki tale ga vei kemuni na nodra bula. Tamaqu, sa kerea na Kalou na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki Tamaqu. Ena mataka ni siga edai, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Turaga, na nomuni vakatara Turaga e dua na gaunisala oqo. Turaga, me keimami tu vakadua, me keimami dikeva na noqu Kalou na bula ni qaravi kemuni. Turaga, ka vakauasivi na noqu Kalou me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Na aua vinaka Turaga, keimami sa masu ena dola ni vakabauti kemuni Tamaqu, ni kemuni na vakacaka, ni kemuni na veisotavi na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, kaya na nomuni vosa Turaga, ni kemuni solia na vakacegu, sega ni solia rawa vuravura. Tamaqu, na mataka ni siga nikua Turaga, e so Turaga era nuiqawaqawa, so era veiciciyaki na nodra vakanananu. Tamaqu, na mataka ni siga edai Turaga, keimami sa kerea na Kalou na nomuni veivuke. Turaga, na nomuni vakacegu Tamaqu, sega ni solia rawa vuravura, ni solia duadua ga Tamai keimami. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na aua oqo, na miniti oqo, na sekodi oqo na noqu Kalou. Turaga, keimami masu ena vakabauta na noqu Kalou. Turaga, ni na dodo na ligamuni, na iyau ni veivakabulai, ni na dodo na ligamuni Turaga, ni kemuni na vakacaka, kemuni na veisotavi Tamaqu. Ena mataka ni siga nikua Turaga, mo ni laveti, mo ni rokovi na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami masu, sega saka na yaca tani, keimami masu ga ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Jiova, keimami nanuma ki vei kemuni na nodra bula na vakailesilesi, nodra bula na vuniwai, nodra bula na nasi, nodra bula na dauniveiqaravi, nodra bula Turaga na Kalou, ira na tabana ni ovisa, tabana ni mataivalu, ira na mataivalu i wai. Turaga na Kalou, ira na mai veitokoni Turaga na Kalou ena vuku ni kena sagai me lawani. O Turaga na Kalou, ena vuku ni kena taqomaki me kua ni tete. O Turaga, na kena maroroi na Viti lomani, vaka tale ga kina na veiyasai vuravura. Ena vuku ni vakatabakidua na coronavirus ena mataka nikua. Au sa masulaka Turaga na Kalou na ituvatuva levu ni matanitu sa davo. Ena kena kavirikotori Turaga na Kalou na ituvatuva. Lako beka Turaga na Kalou na vanua ni isolation centers, quarantine centers Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, biu vakatabakidua Turaga na Kalou na vanua ni veiqaravi, veivalenibula. O Turaga na Kalou, sa mountaki na vei checkpoint eso. O Turaga na Kalou, me cordon off taki eso na vanua, lockdown beka eso na itikotiko Turaga. E Viti Turaga na Kalou, vaka tale ga kina veiyasai vuravura. Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni, sega ni rawarawa tu na veiqaravi. Na kena coordinate taki na logistics Turaga na Kalou ena involve kina. Turaga, kena veiqaravi Turaga na Kalou. So na gone na basika mai na wawale, basika mai na oca, basika mai Turaga na Kalou, era vakila Turaga na Kalou. O ni sa cava koso na kila, sa cava koso Turaga na Kalou na vuku, sa cava koso Turaga na Kalou. Baleta ni keimami vakayalayala kei keimami Turaga. Sega ni dua na kaukauwa Turaga ena kauti keimami tiko ga ka tawamudu. Turaga, na mataka ni siga edai keimami sa cabora ki vei kemuni na noda bula na vakailesilesi. Turaga na Kalou, so na gauna Turaga na Kalou vakilai ni tarabi, vakilai Turaga ni sa tekivu, o sa vakatabakidua Turaga na toso Turaga. Tamaqu, au sa masulaka Turaga. Baleta sega tu ni kilai ni yaco mai na gauna vaqo. Ia au sa cabora tiko ga na nodra bula ki vei kemuni Turaga. Na veisau yadra Turaga, na shift Turaga na Kalou, na siga bogi, bogi siga. O sega ni vakamacalataki rawa Turaga. So na gauna Turaga na Kalou sa ra cakacaka voli ga ena galu. Sa ra kubuta lako voli ga Turaga na Kalou na bibi, na oca, na dredre, na yaluma Turaga, na rarawa. Ena vuku ni nodra saga ni nodra vosota Turaga. Kei na kauwaitaki Turaga me qaravi na bula. Baleta na bula Turaga na Kalou, keimami na ka, na mataniciva talei na matamuni na neimami Kalou. Ni mai va tu qo Turaga na leqa. Au masulaka na nona bula ki vei kemuni Turaga. O ira era tamata tale ga na neimami Kalou. So na gauna era vaqara. Era bau vakacegui tale ga. So na gauna era vaqara Turaga. Me bau dua mada ga na aua se rua na aua Turaga. Lalata voli na loma ni bogi na batabata, na kati ni namu Turaga. Na siga levu tutu na todra ni siga Turaga. Sega beka ni dua e vakatavitavi ena na tabana Turaga. Sega beka ni dua e tokoni ira Turaga. Era cakacaka voli ga na galu Turaga. Sa sega ni tutu, sa sega ni lavo ni veisaumi. Sa bula saka na kena kauwaitaki e dua na bula. Kena kauwaitaki e dua na tamata Turaga. Keimami sega ni macala Turaga ena cava e vei. Ena vakacava na kena balavu, ena vakacava na kena dede. Ia Turaga, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Keimami sa vakanuinui ga ki vei kemuni Turaga. Na ulunivanua, na veiulunivanua kece ga. Ni qai nanuma na bula Turaga, ni kauwaitaka Turaga. Na taro levu Turaga, ririkotaki tiko Turaga. Mani vakacava na kena balavu, vakacava na kena dede Turaga. E keimami na va tiko beka ga qo. Ia Turaga, keimami sa nuinui ki vei kemuni Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga. Na ilavo ena sega ni rawata e dua na ka. Na itutu ena sega ni kauta mai na vakacegu Turaga. Keimami sa rai ga ki vei kemuni Turaga. O kemuni vakadeitaki keimami, na vola i Filipai na kena wase 4 na tikina e 7. Ia na vakacegu ni Kalou ko uasivi ena veika kece kilai rawa. Me qai dau vakataudeitaki kemudou tu na gauna oqo kei na veigauna sa bera mai Tamaqu. Au masu Turaga, era kania tu na o ni matana Turaga. Ena veiqaravi Turaga na Kalou, sega beka ni taucoko tu na vanua ni veiqaravi. Na valenibula, na isolation centre, na quarantine facilities Turaga. Mounting of the checkpoints and the roadblocks. In the lockdown environment, the people that they live in, Father, we pray and commit their lives unto you, Father, this wonderful morning, Father. The atmosphere and the surrounding, the environment, Father, that is open up for them, Father. Whatever the situation, whatever the circumstance, Father. Father, we commit and we remember them in our prayers this morning, Father. Father, please, Lord, think about them, Father. We think of them, Father, this wonderful morning. Baleta sega tale ni dua na inuinui Turaga. Ni ra tamata ga Tamaqu, au sa masulaka Turaga. So na gauna Turaga sa na low na battery Turaga ni veiqaravi. Turaga sa na tekivu cirewa yani Turaga na vakanananu ni veika Turaga. Baleta Turaga na Kalou ni keimami lima Turaga na veiyasana kece ga Tamaqu. Au nanuma ki vei kemuni. Nona bula tabana, ira na vuniwai, ira na nasi, na kena veiqaravi. O ratou na tabana ovisa, tabana ni mataivalu. Era yadrava na checkpoint, era yadrava mai na colo, era yadrava na baravi, era yadrava na wai Turaga, era yadrava na maliwa lala Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga, veitaqomaki, veimaroroi Turaga. O kemuni kaya tiko na dina nomuni vosa ena qase ko Aisea Turaga. Ia ko ira sa waraki Jiova Tamaqu, loma ni nodra yadra me ra kila ni dua e yadravaki ira tiko. Loma ni nodra vakatawa, e dua e nodra ivakatawa Tamaqu. Era na waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake, era vakatabana, era mai keli. Era na cici tu ka sega ni oca, era lako tu ka sega ni malumalumu mai. Au tagitaka na nodra bula ki vei kemuni Turaga. Siga kei na bogi, bogi ka siga. Na veisau yadra, na veika kece oqo Turaga. Na logistics, na medical supplies, na ka kece oqo Tamaqu. Au masu na noqu Kalou. Veimaroroi, veitaqomaki, veiwananavi. Keimami moce na moce vinaka ena loma ni bogi. Kani ira na matamata kei na kati ni namu Turaga. Au masu na noqu Kalou. Veitaqomaki, veimaroroi Turaga. If this is the way to go, Father, let it be so, Father. But let not our will be done, let your will be done, Father. For you to demonstrate to us, Father, the way you really love us and continue to love us, Father, and continue to remind us, Father, that there is a God who is supreme, who is sovereign. Kemuni lewa na ka kece ga, kemuni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edai. Turaga na Kalou, sa masulaka me kua ni lailai na supplies ni medical, me kakua ni vakataotaki na katuba e tasogo, katuba e vakalati Tamaqu, sa masu sereka. O me drodro na coordination taucoko Tamaqu, sa masu. Mai vei ira na kena veiliutaki, na turaga na minister, turaga na PM, vei iratou na kena emergency operation Turaga, vei iratou na task force Tamaqu, au sa masu. Siga kei na bogi Turaga, au sa gadreva na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka Turaga. Vakayautaki kina na bula Turaga. Every decision making process, Father, to be worthy, Father, Turaga. Me kakua ni dua na ka e lusi lala, kakua ni dua na kisi lusi Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Na veika kece e caka Turaga, ka worth every penny Turaga. Me ra kila Turaga ni tu o lomalagi, wananavu matua. Tamaqu, na itosotoso, na vakatulewa taucoko e vakayacori Turaga. Me dua kemuni lewa na ka kece ga. Ena mataka talei ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu. Ubiraka na vanua, ubiraka na wai, ubiraka na matanitu, ubiraka na lotu, ubiraka na kena kawatamata. Nomuni dra savasava. Ena mataka talei ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni veivakarautaki, nomuni veisotari. O sa vakavinavinakataki tu ga. Moni rokovi, moni laveti, moni lagiti. Moni dokai duadua ga Jiova na neitou Kalou. Ena mataka talei ni siga edai. Vakavinavinakataki ena yacamuni. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Tou na vakarau raica yani e dua na tukuniyalo ena sigalevu ni siga nidai. E tukuniyalotaki tiko kina e dua. Tamata tawa vakabauta, e vuniwai mai na dua na vanua levu ko Itali. Ka sa yacova tiko na nona veiqaravi, sa qai kidava o koya ni bula tiko e dua na Kalou. Ena mataka tale ni siga, sa dua na ka talei ni da rogoca tiko na nona tukuni yalo, eda raica tiko na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Baleta da kila na cava, na bula i tamata, e sega ni vakabauta na Kalou me qai veisautaki iko, me qai tarai iko na liga loloma ni Kalou, mo kila ni bula tiko dua na Kalou ko kauwaitaka tiko na bula. Ena mataka tale ni siga edai, yabaki 38 na turaga oqo. E yacova na nona veiqaravi sa mai mate e vica na nona itokani. Au kila ni me na wiliki mada vei keda. Au kila era na sarava tale tiko ga, era na wilika tiko, era na sarasara tiko mai ena mataka tale ni siga edai. From an Italian doctor, never in my darkest nightmares did I imagine that I would see and experience what has been going on in Italy in our hospital the past 3 weeks. The nightmare flows and the river gets bigger and bigger. At first, a few patients came, then dozens, and then hundreds. Now we are no longer doctors, but sorters who decide who should live and who should be sent home to die, though all these patients paid Italian health taxes throughout their lives. Until 2 weeks ago, my colleagues and I were atheists. It was normal because we were doctors. We learned that science excludes the presence of God. I laugh at my parents going to church. 9 days ago, a 75-year-old pastor was admitted into the hospital. He was a kind man. He had serious breathing problems. He had a Bible with him and impressed us by how he read it to the dying as he held the hand. We doctors were all tired, discouraged, physiologically and physically finished. When we had time, we listened to him. We have reached our limits. We can do no more. People are dying every day. We are exhausted. We have two colleagues who have died and others that have been infected. We realized that we needed to start asking God for help. We do this when we have a few free minutes. When we talk to each other, we cannot believe that though we were once fierce atheists, we are now daily in search of peace, asking the Lord to help us continue so that we can take care of the sick. Yesterday, the 75-year-old pastor died. Despite having had over 120 deaths here in 3 weeks, we were not destroyed. He had managed, despite his condition and our difficulties, to bring us a peace that we no longer had hope to find. The pastor went to the Lord, and soon we will follow him if matters continue like this. I haven't been home for 6 days now. I don't know where I ate last. I realize my worthlessness on this earth, and I want to use my last breath to help others. I'm happy to have returned to God while I'm surrounded by the suffering and the death of my fellow man. In the same way, let our light shine before others, so that they may see our good works and give glory to your Father who is in heaven. Matthew chapter 5, verse 16. Vakabauta ni veibulai na tukuni yalo ya na wekaqu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni wilika tale tiko na mataka nikua. Kalou oqo e sega ni sebera. He's a God of restoration. He's a God of second chance. E otioti ni ulutaga ni masu, e otioti ni cawiri ni masu ena mataka ni siga. Ni na vakarau masulaki tiko. Masulaki tiko na nodra bula ira na se bera ni kila tu na Kalou oqo. Me ra yaco na gauna me ra veivutuni, me ra veisau. Rauta na vakataratara na ivalavala ca, rauta na vakataratara na bula e sega ni vakalomavinakataki kina na Kalou. Ke dua na gauna ni veivutuni, ke dua na veilatai ni sala, ke dua na ilesu ni sala, au vakabauta Viti vakarorogo na mataka nikua. Sa kena gauna oqo. Ke sa rawa ni vakadinadinataka e dua atheist, sega ni vakabauta na Kalou, cava tale sa vo vei keda? Tukuni yalo cava tale e vo vei keda? Meda qai kila kina ni bula tiko e dua na Kalou na mataka tale ni siga. Kemudou na wekaqu, na iotioti ni ulutaga ni masu, talatala qase Rogers. Masulaki o ira kece e sega ni kila tu na Kalou me ra vakabauta na Kalou. O vuravura na kena veimatanitu kei na kena veiqaravi taucoko. Talatala qase, mataka nikua, masulaki na nodra bula na biubiu ni matanitu e Viti kei vuravura me soli na vuku ni yalomatua ena vuku ni veiqaravi. Au sa na qai masulaka tiko na dra savasava i Jisu Karisito me ubiraka o Viti kei vuravura. Ni tou mai vakacavara tiko na iotioti ni wasewase ni masu ena mataka ni siga edai. Talatala qase Rose. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keitou tacake vakayalo vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Father God, we come before you this wonderful morning, praying over, Father, our Mother Earth. Thank you, Father God. We pray, Father, from the east to the west, from the north to the south, Father God. In every country, Father God, those who do not believe in you. Thank you, Father God, that you allow this time, Father God, that you allow this sickness, Father, to take control of this earth, Father, for men to know that there is a limit that they can only end up to, that there is a God who is supreme, who has power, Father God, over everything that is on this earth this wonderful morning. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na nodra bula Tamaqu na luvemuni Turaga. Era sega tu ni kilai kemuni Turaga. Na dina ni nomuni vosa Turaga keitou dabe kina na mataka vinaka ni siga nikua Turaga ni kemuni kaya Turaga. Kevaka kemuni sogota i lomalagi me kua ni tau na uca na noqu Kalou. Turaga kevaka kemuni tara tala na vodre levu Turaga me kania na vanua. Se tila na mate levu Turaga e dela na Turaga ira na nomuni tamata. Ia kemuni kaya Turaga, kevaka noqu Kalou ra vakamalumalumutaki ira na nomuni tamata, ra vakatokai na yacamuni, ra masu noqu Kalou, ra veivutuni noqu Kalou Turaga. Turaga era vakasaqarai kemuni, kemuni kaya Turaga, kemuni na rogoca na nodra masu. Kemuni Turaga na bokoca na nodra ivalavala ca. Kemuni Turaga ni na vakabula na nodra vanua. Turaga na bula ni neimami vanua e tu vei kemuni Turaga Jisu ena siga vinaka nikua. Nomuni vosa noqu Kalou ni kemuni kaya Turaga, o kemuni na nodra Kalou na itabatamata kece ga. Turaga koya e qaravi kemuni koya e sega Turaga kemuni kaya, Father God, that you are a God of all mankind, Father God. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Ni o kemuni Turaga ni qai tara na nodra bula Tamaqu. Ena siga vinaka nikua Turaga mera vuki vei kemuni, mera rai vei kemuni. Mera kila Turaga ni o keimami vakaiyalayala wale ga e dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu ni dua na ilesu ni sala. Kemuni vakatara Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Au sa masu na Yalomuni na Yalo Tabu me na toso me na vakacevaruru. Vinaka vakalevu ira nomuni tamata kemuni na vakaduria cake noqu Kalou Turaga. Mera na tukuna tiko vakadodonu, vunautaki kemuni yani Turaga. Noqu Kalou ni bula tiko e dua na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga mera vuki ra lesu vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Na vuravura oqo Tamaqu e buli ga na nomuni vosa. Keimami tawa tu kina Turaga na gauna oqo. Tamata me na lesu tale kina na nomuni vosa. Baleta na bula e tu ga na nomuni vosa. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Ni qai toso, ni vakacaka, ni cakacaka mana Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, na mate levu oqo Turaga. Ena siga vinaka nikua keimami vakabauta Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga. Ni o kemuni ga ni solia, kemuni tale ga Turaga ni rawa ni kauta laivi Turaga. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga, na vanua oqo Viti Turaga. Au sa nanuma vei kemuni Turaga. Eso era qaravi kemuni, eso era qaravi kemuni. Eso Tamaqu era qaravi kemuni tu, eso era biuti kemuni ra gole tani. Au sa masu noqu Kalou Turaga me dua na ilesu ni sala oqo. Mera lesu tale kina vei kemuni ni se tiko na icegu ni bula. Baleta o kemuni kaya Turaga, kemuni sega ni nodra Kalou na mate. O kemuni na nodra Kalou na bula. Ena siga vinaka nikua ni se tiko na icegu ni bula Turaga. Se rawa na veivutuni na noqu Kalou. Ni se tiko na icegu ni bula Turaga, keimami sa rawa ni lesu vei kemuni. Baleta na gauna ena takoso mate Turaga sa sega tale e dua na chance. Au masu Turaga na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu ira nomuni tamata kemuni sa vakaduria Turaga na vanua oqo Viti Turaga. Mera duri vakadodonu, mera na tukuni kemuni yani Turaga. Ena veikorokoro Turaga. Baleta Turaga ena rawa ni vesu Turaga na veika kece. Father, they can lock down everything, but they cannot lock down your word. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga mo ni na qai toso. Cakacaka mana noqu Kalou me na vakarokorokotaki na yacamuni. Cakacaka na ivu ni ca Turaga. Yalo vakalatilati, vakatatawa, cudruvi, vakatikitiki. Lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O Turaga mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni dokai. Me vosa vinakataki tiko na yacamuni, ia na yacamuni Jisu. Na isoro ka ivakabula. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na otioti ni ulutaga vei keitou na mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga. Ni takoso tiko na ligamuni Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, sa cabori vei kemuni Turaga na vanua keimami tiko kina Turaga, na vuravura oqo Turaga, na liga ni veiqaravi na noqu Kalou, na tabana ni bula Turaga, na mataka ni siga nikua. O ira na veivuniwai, ira veinasi, o ira na liga ni veiqaravi na noqu Kalou. Turaga, duidui vanua, duidui matanitu, Turaga, na duidui na vanua Turaga era veiqaravi tiko mai kina, duidui na valenibula na noqu Kalou. Turaga, vakauasivi na noqu Kalou na vanua oqo Viti Turaga. Tamaqu, na vanua ni veiqaravi na noqu Kalou, na veivalenibula, veivale health centre na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami sa cabora vei kemuni nodra bula na noqu Kalou, na liga ni vuniwai Turaga, na nasi, Tamaqu, ena mataka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na kila ka, vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na solia tiko vei ira Turaga na vakasama vinaka Turaga, na vakanananu taudonu na noqu Kalou. Turaga, na mataka ni siga nikua Turaga, mera na qaravi kina nodra itavi. Io Turaga, mo ni laveti, mo ni rokovi dua kina na noqu Kalou. Turaga, na veiyasai vuravura eso Turaga, Tamaqu, tiko kina na mate oqo Turaga, mataka ni siga nikua na nodra qaravi Turaga, na supply vakavuniwai na noqu Kalou, na health, na tabana ni bula na noqu Kalou, na noqu Kalou, medical supplies na noqu Kalou, mataka ni siga nikua. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni Turaga, keimami sa kerea na noqu Kalou mo ni na veivuke, ni vakacaka na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami masu Turaga, na dela ni vakabauta na noqu Kalou. Turaga, ni kemuni na dina tiko na nomuni vosa, ni kemuni na vakacaka na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua sa vakasukai vei kemuni na vakavinavinaka. Rokovi, dokai tiko ga kina na yacamuni. Masu ga ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina e dua bau ga. Turaga, keimami qai kerea tiko na nomuni dra savasava, na dra ni Lami tawacala, na dra ka tiri mai Kalivari. Ubiraka neimami vanua, Delana, Nabuca, Qakilo, Waitui, Baravi, Yanuyanu, Korolevu, taucoko ni Korolevu. Turaga na veivalenivolavola eso, veikoronivuli eso, Turaga na Kalou na veitikotiko kece ga vagalala eso, au sa masulaka. Wili kina na tamata. Ubira keimami na dra savasava, vakatalega kina na vuravura levu keimami sa bula tiko kina Turaga. Ubira keimami vakatautauvata nomuni dra savasava ena mataka talei ni siga Turaga. Qo neimami kerekere Turaga. Qo neimami vakamamasu. Qo neimami tagi. Qo neimami cikecike. Qo neimami vutugu ki vei kemuni Turaga. Ni qai nanumi Viti kei vuravura Turaga. Ni keimami vakacavara tiko na aua ni masu na mataka talei ni siga edai. Sega tale e dua na inuinui, sega tale e dua na ivurevure ni bula, sega tale e dua Turaga na itakataka ni veika vinaka kece ga. Keimami sa raica ga ki lomalagi vei kemuni sa taka mai kina na veika vinaka kece ga neimami Kalou ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu. Sa vakavinavinakataki na yacamuni. Vakalesui ki vei kemuni na rokovi, lagiti, dokai me nomuni tiko ga. Cuva ka masu, sega ni dua tani tale na yaca. Yaca saka ni veimani ko Jisu, yaca ni neimami soro ni vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Sa vakavinavinakataki vakalevu na mataka ni siga edai. Nomuni veiciqomi tiko mai, nomuni duavata tale tiko ga mai vata kei keitou ena vuku ni masu vakayacori tiko. Vakabauta ni da vakila tiko na kaukauwa ni Kalou, na nona ilumu ena kena bula goci kece tiko, vakatawai kece tiko. Ni sega ni se bera o Jisu na iwali leqa ena mataka talei ni siga nidai. Me yacova na noda gauna ka tarava, vaqo na siga ni mataka, na veiciqomi tiko mai, wawa, nanamaki tiko mai. Ka levu da lako vua na Kalou, da domodrau, da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Ni ko Jisu e rawata vakavinaka ena mataka ni siga nidai. Mo ni qai vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.